non ti vai avvicinare passa dietro no genia del male state un po più uniti che non riesco a riprendervi non ti vai avvicinare piano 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 ma con lo zaino così alza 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 non ti vai avvicinare non ti vai avvicinare non ti vai avvicinare bravo 3 2 1 vai vai rifai un attimo un altro al volo edit one che mi spia non ti vai avvicinare ma non ci va avvicinare Spina de stizzol! Eee! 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 Ce ne fac? Da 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 Tosco lanii mei Ce ne fac? Eee! Madonna no freddo è troppo Aspetta vai rifallo Devo cambiare batteria Devo cambiare batteria Pronti? Vai giralo Mamma mia come si vede raga storico Măs pe marco Stai cu golanii mei la blow Biau cafea mă pe bacun Fac un sulte tefător Da Mi răs banii de la cont Si? Mi răs banii de la cont Dacă vine poliția Delle blatul Scunde tot Iospe Scunde tot Scunde tot Scunde tot Scunde tot Scunde tot Scunde tot